Sisimiuni coronavirusi tuniluutipiloormat illoqarfimmi nunaqarfinnilu marlunni imigassanik nioqquteqarnerit Naalakkersuisunit matuneqarput. Nalunartut pillugit weekendimi tunillaassuuttoqaratarsinnaanera taanna pinaveersaartinniarlutigu tassa Naalakkersuisunut noqqaassutigivarput Sisimiuni Sarfannguani Itillimilu imigassat matuneqarallarnissaat. Qeqqata Kommuniani oqartussat coronavirusi Sisimiuni tuniluutipiloornerani sulisut aamma takusaqarfigissavagut, sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Naligiinnerujartorneq taama qulequtserlugu 2022-mut aningaasanut inatsisissatut siunnersuut aningaasaqarnermut naalakkersuisup Asii Chemnitz Narupip tusagassiortunik ullumi katersortitsinermini saqqummiuppaa. Inuiaqatigiinni aningaasakilliortut oqinnerusumik inuuneqaleqqullugit akileraartarnikkut aaqqissuusseqqinnissaq piffissanngortoq periarfissallu misissorneqassasut aningaasaqarnermut naalakkersuisup oqaatigaa. Akileraartarnikkut allannguinissamut piffissanngorsorivarput. Taavalu aamma oqareernittut periarfissat tamakkiisut qulaajarumaarpagut immitsinnut killilersornata. Takusinnaasarput unaagami inuiaqatigiinni ilaqarpugut aningaasakilliortorujussuarnik. Taakkualu ullut tamaviisa tamaviaartarmata oqinnerusumik inuuneqaleqqullugit allannguisariaqarpugut, akileraartarnikkut aaqqissuussineq sakkussatsialaavoq. Suut allat akitsuutit aamma qimerloornerisigut aamma aningaasanik aallertoqarsinnaavoq, ulluinnarsiutit atorfissaqartinneqartartut inoqutiginni pinngikkaluarlugit. Taamaattumik oqarusuppunga imannak: Periarfissartialerpassuit ammasutut ipput, uagutsinnut killilersornata misissuiniarta. Taava akileraarutit naligiinnerusut qanorpiaruna paasisariaqartoq? Isertitakinnerusut akileraannginnerussappat, taava isertitaqarnerusut akileraarnerullutik immaqaluunniit qanoruna allannguiniartusi? Ima akereersimasinnaasuugut, itisiliisimassagaluarpugut, massakkut anguniakkap tamakkiinerusumik qulequtserlugu ima oqariartorpunga. Aamma taanna misissorlugu aallartikkutta oqarsinnaanerussuunga qanoq. Aningaasaqarnermut naalakkersuisup 2022-mut aningaasanut inatsisissatut siunnersuut pillugu saqqummiinera tamakkiisoq Naalakkersuisut Facebookimi qupperneranni isiginnaarsinnaavat. Sisimiuni nunaqarfiinnilu Sarfannguani Itillimilu imigassamik nioqquteqarneq unitsinneqarpoq. Sisimiuni coronavirusimik tunillatsissimasoqarpallaarnera unitsikkuminaanneralu pissutigalugu borgmesteri Malik Berthelsen kommunalbestyrelsimilu ilaasortat imigassamik nioqquteqarnerup unitsikkallarneqarnissaanik Naalakkersuisunut qinnuteqaateqarput. Tamanna pillugu Inatsisartuni partiit siulittaasui isumasioqatigereerlugit Naalakkersuisut Qeqqata Kommuniata qinnuteqaataanut akuersipput. Sooruna imigassap matunissaanut kissaateqarsimasusi? Tassa tamani nalunaqanngitsutut piffissami kingullermi Sisimiuni tunillaassuunneq annertummat aammalu ullut tamaasa nutaanik takkuttoqartarmat taavalu tassa amerliartuinnarnerat ernumatigigatsigu taavalu weekendi qanillimmat tassa innuttaasut mianersornerat takusinnaagaluarlutigu nalunartut pillugit weekendimi tunillaassuuttoqaratarsinnaanera taanna pinaveersaartinniarlutigu tassa Naalakkersuisunut noqqaassutigivarput Sisimiuni Sarfannguani Itillimilu imigassat matuneqarallarnissaannik. Neriniartarfinni, imerniartarfinni, sutorniartarfinni imigassamik aamma pisinissaq periarfissaanavianngilaq. Imigassanik nioqquteqarsinnaannginnerit ataasinngorpat aggustip ulluisa 16-iata tungaanut atuutissaaq. Sisimiuni coronavirusip tuniluuterujussuarnerani meeqqat ataasinngormat atuariartornissaraluat sapaatip akunnerani kinguartinneqarnikuuvoq. Qeqqata Kommuniani oqartussat meeqqat ataasinngorpat atuariartussanersut pillugu ataatsimiittut ullumi alakkarpagut. Så vi tager ansvaret for undervisningen. Qeqqata Kommuniani oqartussat atorfillillu coronavirusip Sisimiuni tuniluuterujussuarnerani imminnut ungasillutik ataatsimiittarput. Meeqqat atuarfiinut tunngasut ullumikkut ataatsimiissutigaat. Atuarfiit pisortai taavalu ilinniartitaanermut pisortagut peqatigalugit ataatsimiippugut, meeqqat atualernissaat eqqarsaatigalugu assigiinngitsunik eqqartuilluta. Sisimiuni meeqqat aggustip qulingiluaani atualertussaagaluarput. Atualernissaallu ataasinngorpamut, tassa aggustip 16-ianut kinguartinneqarnikuulluni. Ullormi tassani atualissanersut atualissannginnersulluunniit isumaliutigaat. Tunillaassuuneq taama massakkut suli annertutigitillugu qaqugu aallartissinnaanerigut imaluunniit atualernissaat kinguarteqqissagutsigu taava angerlarsimaffimminninngaanniit iPad atorlugu ungasiani atuartinneqarnissaa qanoq pilersaarusiorneqarsinnaanersoq. Tunillaassuunneq annertummat meeqqat atualernissaat kinguarteqqinneqassanersoq eqqarsaatigaat. Angerlarsimaffimmili iPad atorlugu atuartinneqarnissaat periarfissatut isigaat. Tunillaassuuneq taama annertutigitillugu sulilu qaffakkiartuinnartillugit atualissagaluarpata tunillaassuunnerup suli siaruannarunissaa ernummatigivarput, taamaattumik allatut ajornartumik immaqa kinguarteqqittariaqassavagut, kisianni atuannginnerat ingerlatiinnarsinnaannginnatsigu taava atuartariaqarmatalu taava allatut ajornartumik ungasianinngaanniit taanna atuartinneqarnissaa isumaqarpunga pilersaarusiorneqartariaqartoq aallartinneqarlunilu. Atualeqqaartussat kisimik atuarfimmi atualernissaat aamma eqqarsaatigaat. Nukarlerpaat eqqarsaatigalugit atuarfimmi ungasissusissaat piumasaqaataasut naammassisinnaagutsigu immaqa allatut ajornartumik immaqa atuarfimmi atuartinneqarsinnaanerat ilanngullugu eqqarsaatigisariaqassavarput. Ataatsimiinnerlu aqagu nangeqqinneqassaaq. Tassa neriuppugut kingusinnerpaamik aqagu paasissutissiijumaarluta. Tak for et godt møde. Selv tak. Hej. Tak i lige måde. Hej. Hej. Sisimiuni covid-19-imik tunillatsinnikuusut sulilu peqqissisimanngitsut maanna 57-iupput. Ulluni kingullerni pingaartumik Sisimiuni coronavirusip tuniluunnera Peqqissutsimut Naalakkersuisoqarfimmi atorfilittat suliaminnik angummanniapiloornerannik kinguneqarpoq. Tamanna pissutaalluni innuttaasut tamakkiisumik akiuussuserneqarsimanngitsut sumiiffigisinnaasaannut killilersuutit marlunngormat ilanngullugu atuutsinneqartut marlunngormat aggustip 24-ata tungaanut sivitsorneqarmata innuttaasunut piffissaq eqqorlugu paasissutissiissutigineqanngitsoorsimasut Peqqissutsimut Naalakkersuisoq Kirsten L. Fencker nassuiaavoq. Tassa ulluni makkunani atorfilittat ulapittupilussuupput Sisimiuni piffinnut assigiinngitsunik pisut peqqutigalugit. Taamaattumik angummanniapiloortupilussuuvugut sunniuteqartumillu aamma kukkulluttaanerit malinniuteqqallutik. Taamaattumik ulapikkatta. Innuttaasut tamakkiisumik akiuussuserneqarsimanngitsut sumiiffigisinnaasaannut killilersuutit juulip 31-aniit aggustip 9-ata tungaanut atuutsinneqartut aggustip 24-ata tungaanut marlunngormat sivitsorneqarput. Inuit katersuussinnaanerannut maleruagassat aggustip 24-ata tungaanut sivitsorneqarnerat sammiinnarallassavarput. Tassa illoqarfinni coronaviruseqarfiunngitsuni oqaluffimmukassagaanni tamakkiisumik coronavirusimut akiuussuserneqarsimanissamut maleruaqqusaq Naalakkersuisut nalilersuiffigeqqittariaqaraat Uummannami ilagiitinniisaat Uummannamilu palasi taama isumaqarput. Inuimmi amerlasuut naalagiarusukkaluarlutik tamakkiisumik akiuussuserneqarsimannginnertik pillugu naalagiarsinnaannginnertik pillugu saaffiginnissuteqartalersimapput. Una Uummannap oqaluffia inuppassuit naalagiarfigisinnaasaraat immiussami takuneqarsinnaavoq. Massakkulli tamakkiisumik coronamut akiuussuserneqarsimasut imaluunniit tunillanneqarsimannginnermik uppernarsaateqartut kisimik naalagiarsinnaapput. Tamanna pillugu Uummannap palasia saaffigineqallattaasarsimalluni KNR-ip raatiukkut aallakaatittagaani aasarpalaami ullaaq oqarpoq. Inuit aqqusinermik naapittakka oqartarput pisariaqartitsigaluarlutik oqaluffimmukarnissamut, kisianni ataasiaannaq kapitissimagami iseqqusaannginnissani akiligassitsineqarnissaminnik ernumagamik naalagiarsinnaanatik. Tamannalu Uummannap palasiata ilungersunarnerarpaa. Taamatut suliniarneq soorunami ilungersunartarpoq oqaluffinni nukissami inuit tunineqartaramik ingammik piffissami makkunani nalorninartoqarfiusartuni ilaa. Taamaammat inoqarfinni coronaeqarfiunngitsuni oqaluffimmiisinnaasunik killilersuineq Naalakkersuisut isummerfigeqqittariaqaraluaraat Uummannap palasia isumaqarpoq. Ukiut kingullerlu malunnarsigami naalagiartartut ikileriarujussuarnikuusut. Taava aamma taamatut kapitissimasuinnaat naalagiartarnissaat ingasattajaarigatsigu isumaqarluta taanna atuukkunnaartinneqartariaqartoq. Amerlanerpaat kapitinnissaat. Uummannarmiut taamak piumasaqarnerat peqqinnissamut naalakkersuisup Kirsten L. Fenckerip paasilluarsinnaanerarpaa. Tassa paasisinnaavara taamatut misigisut aamma oqaluffiup tassa naalagiartartut misigisassasuni ulikkassami. ulikkaarluni tuppallerfigiartorlugu. Taamaattumik paasisinnaaqaaq taamatut misigimmata kissaateqarlutillu. Oqaluffimmik suttaraluartulli utaqqilaartariaqartut peqqinnissamut naalakkersuisoq oqarpoq. Tassa siammatsaalineq annertooq massakkut ingerlanniassaraarput tuniluunneq unitsinniarlugu. Taamaattumik piffissaq una 24-ata tungaanut utaqqimaalaartariaqarpoq inuusuttut. Coronavirusimi aamma Uummannamut anngussinnaasoq peqqinnissamut naalakkersuisup qularutiginnginnerarpaa. Sumulluunniit apuuteqatarsinnaammat, taamatut killilersuivugut nuna tamakkerlugu. Taamaammat oqaluffimmiissinnaanermut maleriugassat aggustip 24-ata tungaanut atuutinneqarallassapput. Soorunami ullut tamaasa nalilersortuarparput qasukkaamissanerlugit imaluunniit suli annertunerusumik sukaterissanerluta. Naaja Nathanielsenip maannakkut naalakkersuisoqarfiit tallimat akisussaaffigilerpai. Tassa ineqarnermut, attaveqaqatigiinnermut, naligiissitaanermut, aatsitassanut kiisalu inatsisit atuutsinneqarnerannut naalakkersuisunngorpoq. Naaja Nathanielsenilu inatsiseqarnermut tunngasunik aallartitsereerpoq. Digitalimik kanngutsaattuliortarnerit iliuuseqarfigineqarnissaat eqqumaffigerusuppaa. Tassunga atapput nikanarsaasarnerit, assinik siaruaassisarnerit kiisalu internettikkut qunusaarisarnerit. Tamakkua ingerlanneqartarput mobiili atorlugu TikTokimi, Facebookimi, Instagramimi allanilu inuit internettikkut naapittarfiini appit atorlugit. Naapittarfinni pissutsit ingatsikkiartuinnarput, tamakkunanilu ilaatigut meeqqat amerlaqisut internettip atornissaanut inersimasuniit misilittagaqannginnerat nassaassaapput. Taama oqarpoq inatsisit atuutsinneqarnerannut naalakkersuisunngorlaaq Naaja Nathanielsen. Inatsisit atuutsinneqarnerannut naalakkersuisoqarfik Eqaluk Høeghp septembarip aallaqqaataani tigoqqissagaa pilersaarutaanikuugaluarpoq. Kalaallit Nunaat nunarsuarmi silap pissusiata allanngoriartorneranut qitiunerpaavoq. Taamaakkaluartorli Kalaallit Nunaat Parisimut isumaqatigiissummut ilaatinneqanngilaq. Isumaqatigiissut nunarsuup kissatsikkiartorneranut akiuiniartuuvoq. Nunarput nunarsuarmi silap pissusaata allanngoriartorneranut akiuiniartunut akisussaaqataasariaqartoq, silap pissusaata allanngoriartorneranut naalakkersuisoq Pele Broberg taama isumaqarpoq. Silap pissusaata ajortumik ingerlaneranut unikaallatsitseqataanissatsinnut tamatta akisussaaqataavugut. Nalunngilara nunarsuarmi mingutsitsisoqarneranut sunniutikissinnaalluta, kisianni taamaakkaluartoq allaanerussutilimmik takutitsisinnaavugut, Pele Broberg oqarpoq. Parisimut isumaqatigiissummut ilaaniaraanni aalajangerneq taamanikkut Siumukkut naalakkersuinermi siuttuugallarnerisa nalaanni naalakkersuisuusimasunit aalajangerneqarnikuuvoq. Nunarput Parisimut isumaqatigiissummut ilaagaluarpat tamanna nunatta aningaasaqarneranut ajoqutaasinnaasoq taamanikkut naalakkersuisuusimasut naliliipput. Nutaarsiassat saqqummiutereeratsigit DMI-mit aqagumut silassamik ilimasaarut saqqummiutissavara. Qaanaami seqinnilertassaaq arfinillit qulillu akornanni kialluni. Upernaviup pigisaani qulisimassaaq sialleqqaariarluni ualinerani siallerluni tallimat arfineq-pingasullu akornanni kiassaaq. Uummannamit Aasiannut nuiaqqaassaaq siallilertarluni ualinerani qulisimassaaq siallerluni arfineq-marluk aamma aqqaneq-marluk akornanni kiassaaq. Kujasik angisimmik suffarilluni. Kitaata sinnerani nuianerussaaq Maniitsumi siallissasoq Nuummit kujammut siallilertassaaq kisianni aamma seqinnilertarluni arfineq-pingasut aamma aqqaneq-marluk akornanni kiassaaq. Kujasik angisimmik suffaranngikkuni anorsarissaaq sumiiffiit ilaanni natsimaasalluni. Imaassaaq natsimaassalluni. Kujataani nuianerussaaq sumiiffinni arlalinni pujorluni kisianni aamma seqinnilertassaaq arfineq-marluk qulillu akornanni kialluni. Tasiilami seqinnilertassaaq arfineq-pingasut 13-illu akornanni kialluni. Ittoqqortoormiini seqinnilertassaaq arfineq-pingasut 13-illu akornanni kialluni, unnukkut avannaq kangasimmik suffarissaaq. Tamakkuupput Qanoruumi ullumikkut takutikkusutagut, unnussiorluarisi.